Usuk bisingo, usuk somoi borok tamo tang tabuk khai. Uddesho ba tamoni bagwi norok tini phailaikha o jaga? Chwng thangnai 18 tarik o Montango kaisa belai khe bwrwi rokni uporo hanang pinang khaijakmani chwng nukha social media o. Aboni bagwi chwng bwkha tongwi maliya, kisa visit ma khaisinai. As a, ang TWF Central Committee ni President wngwi ani team rokno tubuwi oro visit khaina ma phaikha. Visit khaipaiwi chini bukhuk song bai kok salaiwi chwng oroni obostano sai mankha je o jagao khoroksa forest ni SDFO bo jebabe chini bukhuk songno oroni chini IB song tei bo bukhuk song tongo. Borokno hanang pinang khai bukha, rogo sepkha, dagarkha, yang rogo khiklaikha. Aborok to actually chaya. Chwng nugo bigoto sorkar, bigoto sorkar bolte chini lai thangnai Bamfront sorkar patta riwi kwlangkha. Sound, oro. Sound o kom rwkha. Oro patta riwi kwlangmani chini bororok o Montang kaisa hatai, o jagao chini bukhuk songrok jara o kamio tongnairok borok baniya khlai lai, baniya khlai laiwi oro kaisa naithok jaga wngmani bagwi oro bui nainani phaio. Oro baniya khai borok chao kamini bororok. O jagao se tabuk khai forest ni jaga wngwi thangkha, forest ni land wngwi thangkha. Chwng manikha forest ni jaga wngkha. Sara Tripura bolong halong bebak no forest ni jaga hinwi borok tabuk government saklai rikha. Aswk bosor kai o forest ni jaga oro chini hajar, 4000 bosor jug jug char kusung bolte no char kusung oro tongwi tongo chini mo IB. Bongni buphani amal, busuni amal, busuni buphani amal, obo hai khe char jug borok o kamio tongwi tongo. Aphuru kai kebo phaiwi mo forest ni jaga hinnani chukliya. Tabuk borok oro naithothok kaiwi baniya khai tongmano nukha kelakha. Abo bo jagani tongmung, bo jagani chamung. Abo saboni chukli bai tini chini bwrwi bwsarokni uporo nirjaton khaikha. Khoroksa chwla twtwi bwrwini bwsak bo bahai khe tangma. Aboni bagwi chwng abo sojjo khaimaliya, aboni chwng bichar naio. Chwng TWF bo bahai khe chini bukhuk chwngno oro henosta khaikha, hanang pinang khaikha, borokno bukha tokha, borokno totra rok sepkha. Main hinkhe chwng aboni bagwi chwng bichar naio. Aboni bagwi se abo susto bichar khaiya hinkhe chwng agami dino chwng teibo chini TWF kotor choba wngya khe ba kotor podokhep nanai. Chwng tini oro soi soi sisuknani bongni khuktwi tamo wngkha, abo sina bagwi chwng tini oro visit khailai. Ma'am, oro bo swngmung tongo. Haste o Jonokalyan phunuk phunugwi hapang 70 bosoro kwbangma thai sekmani. Abo no twi no lukurokni khuktwi bo kengai laimani sabo phiyoknai. Jehetu bubagrani twidulmung norokni tabuk ADC bo hapang. Yakhe bo norokni bodolni bwkhaktwi le je o Montangno simiya kwbangma je ADC amchaio patta rijakmano twi jwngjal yakhe ba o je patta bisingo no forest hap habwi tei waisa plantation rok kwbangma dal bidal je samung khainai je kaisa segwi naphirmani phang phang mangpili tongo chini thani. Obono twi rok le norokni bwtwi hai uansukmung bobo hai podokhep bwskangni movement rok bobo hai. Chwng chini TWF rok obono sana muchungo, nwng chwngno patta ri rikha. O patta chini si bwle, oro tamni le norok forest tei waisa oro kwbangma kaida phunugwi norok seknani nai tongba. O forest rok, Uttor Maharanipur, Dokhin Maharanipur, nini ayang Prem Singh Urang, Gilatoli rogo chini borok rok mayung kwthwng bai kaphrejago, mayung kwthwng bai nok swbai kwlangjago, mayung kwthwng bai rubber bagan swbai kwlangjago, nok kaham kaham swbai kwlangjago. Abono khe forest mokol nukya da? Forest aphuru khe biyango tong. Nini forest ba puila borokno banchi ridi. Borokni tongthai jagano bo nwng twmani saknani nai? Abo khe nukliya da nwng? Phiya ba chwng TWF siring khe tonglak. Semteno hamna kwrwi. Chwng oro jonogonni chini ha tai dophani bagwi se chwng choba khaina phaio. Chini dophano chwng nai, mane chwng bichar rinai, aboni bagwi chwng nangkhe thwi rinai, chwng jotto khainai, chwng buma bodol, chwng TWF rok, chwng aboni bagwino chini podokhe bwskango kwbangma tongo. Puilano sana muchungo Maharanipur amchaini chini Prem Singh Urangni kwbangma takhuk song, kwbangma nok huk swbaijakmani, abono nwng mayung kwthwngno romnani bebosta khlaigradi. Abo khai nongni bebosta kwrwi, bui oro kahama khai baniya khai tongmani, nok huk tanglai tongmani, he? O amchaio bo nok tang tongkha, buphang bo bono kaisinai bile, bini no buphang, bini buphang rama se ta khai bongni sing thangkha, o kainai khe bo, hwnkhe nini khe odhikar wng thangkha, abo borok ni tongma khe bo, kainai khe bo, odhikar khe nini forest wng thangkha. Tamba abo, hwnkhe bo norok bo chwngno jotono orong kutuk di hima se, yak bai buya mai bai buma se kwlai si bile. Jeta nang tongmani no khe boro mayung kwthwng no bale rom maliya norok. Buini jaga kahama khai tongwi aro business khai tongmani khe bale seknani lama rutugwi tongkha. Obo da forest? Obo simda, abo nongni buini jaga sekna simda ain mayung kwthwng no romwi domon khainani, kumun khainani, kiba borokni nok swbaimani, rubber bagan swbaimani, khoti khaimani no khe norok mungsa khaimaliya. Chwng siring siring tongglak. Onnano rajnoitik dol, onnano bwrwi bodol siring siring tongphano TWF siring siring tongglak. Agami dino norok nuknai chwng tamo khai. Abswk se ang sana muchungo. Oro sabo sabo manjakha tini? Oro chwng tini manjakha, karon norok joto saimano TWF one man committee siko, tabuk ang president siko, borok jotono Bubagrani warriors. Chwng Bubagrani warriors, chwng bwrwi bodol, chwng kunu dino phano siring siring tongya, chwng dophani bagwi samung tang thanai.